«Нобель Ойл» компаниялӧн жугалӧм трубопроводысь мусир визувтіс Колва ю кузя матӧ 5 километр. Росприроднадзорлӧн юӧр серти, неминуча дырйи ваӧ вермис веськавны матӧ 1000 кубометра мусир. Следственнӧй комитет панис нин уголовнӧй делӧ. Усинск районын уджалӧ вӧр-ва дорйан прокурор. Николай Василенколӧн кывъяс серти, регыд воас туясьӧмлӧн кывкӧртӧд. Сэки позяс артавны, мыйтӧм лёксӧ вӧчисны вӧр-валы. По предварительным данным, в результате разгерметизации. Мусирӧн лякысис матӧ гектар му, орччӧн вӧлі шор, та вӧсна зэв жӧ уна визувтіс и Колва юӧ. Колва усьӧ Уса юӧ, а сійӧ веськалӧ нин Печораӧ. Таӧдз Усинск районын вынсьӧдісны виччысян режим. Та вӧсна йӧзлы оз ков босьтны юысь васӧ. Тӧдса, мый «Нобель Ойл» компания видліс дзебны неминучасӧ.